Ko ia he tokoni talēkita, tokoni CEO, ko e CEO leʻoleʻo ia ʻo e Potungāue Tali Makatama, Folau Leva, Sione Fīnau Moala-Mafu. Mālō. ʻOku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he laumālie māʻoniʻoni ʻafio ʻi heʻetau ʻaho ni pō ni. ʻOku ou kole ke fakatapu ki he Minisitā, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻoku meʻa heni he efiafi ni. Fakatapu atu ki he Pouaka mo haʻatau fonua, haʻa matāpule. ʻOku ou fakatapu mavahe heni kiate kinautolu ʻoku nau kau mai ki he polokalama ʻo e pō ni, ki he feʻauhi hiva ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou fakatapu heni ki he kau judges, ki he kau fakamaau, ʻia Pouaka, ʻAtolo Makehelu, kae ʻumaʻā Viliami Manopangai Hingano. ʻOku ou kātaki ka mou fakasiʻisiʻi mai ʻa e kau fakamaau ʻo e pō ni, ka ʻoku ou tui ko e ngāue faingataʻa. Ko e ngāue faingataʻa ʻoku nau fuasia he pō ni, ʻo nau fakamaauʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko he ngaahi punake. Ka ʻoku ou tui ko e pō ni, ko e pō mahuʻinga ia ki he fonua kae ʻumaʻā e Tapumakavanga. Ko e taha eni e polokalama ʻoku feinga e Potungāue mo e Puleʻanga ke tauhi mo fakatolonga hotau ʻulungaanga fakafonua. Pea ko e ʻulungaanga fakafonua, ko e taha e ʻulungaanga fakafonua ʻoku tau hanga fakatolonga ia heʻetau lea, pea mo ʻetau hiva, ʻo kau ai mo e ngaahi faiva. Pea kapau te mou meʻa ki he ngaahi faiva mo e ngaahi hiva, mo e ngaahi taʻanga ʻoku tau mātā ʻi he ngaahi taʻu kuo maliu atu, ʻoku ʻi ai e ngaahi faiva mo e ngaahi fakatolonga, ʻoku ʻikai ke mahino kia tautolu e ngaahi lea, ka ʻoku hanga ʻe he kau punake ko eni ʻo fakatolonga mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku fiefia e Potungāue kae ʻumaʻā e Puleʻanga, kae ʻumaʻā e Tapumakamata, ʻi heʻetau feinga ke fakatolonga hotau ʻulungaanga fakafonua. Mahino ʻaupito, ʻetau sio ki hotau ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻa e mole ʻenau lea, mole ʻenau faiva, mole ʻenau teunga fakafonua, ʻoku ou tui tau kei polepole Tonga, tau kei maʻu ʻa e teunga fakafonua, lea fakafonua, pea ʻi he pō ni, tau hanga fakaʻaliʻali ʻa e taʻanga mo e ngaahi punake, nau hanga feinga fakatolonga mai ʻetau fakatonga. ʻOku ou fiefia, fakafofongaʻi ʻe he Minisitā Potungāue, kae ʻumaʻā e Kōmiti Uike Heilala, 2017, ʻi heʻetau feinga ke kātoangaʻi mo tokangaekina e ngāue fakatakimamata ʻi Tonga ni. ʻA ia taimi tatau tau kātoangaʻi e ʻaho fakahifo ʻo e Tama Tuʻi, pea mo e Tonga Masani. ʻEke mai he fakafofonga mei ʻEua ʻanenai. Siʻa ko e hā e ʻuhinga masani? ʻOku hā e Tonga fakaʻofoʻofa mo maha mo fakaʻofoʻofa? Ko e tui ʻoku feinga e kōmiti ko eni he taʻu ni ke mahino ʻoku tau fakalaka tautolu e maʻa mo e masani. Pea ke sio hala puleʻanga ʻi Tonga. Maʻa mo masani. Tau toe feinga tautolu ia, maʻa mo fakaʻofoʻofa. Tau feinga tautolu e masani. Pea nau toe ʻeke mai, fēfē taʻu foʻou? Ke tau maʻa mo masani ange fā. Pea fēfē leva taʻu hoko mai? Ke tau maʻa, masani ange fā, faufaua. Ko ia ai Tonga, ke tau feinga, ko e kōmiti, e Palēmia, e Minisitā mo e Puleʻanga Tonga, kae ʻumaʻā e Potungāue Takimamata, Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ke tauhi ʻa Tonga, ke maʻa mo fakaʻofoʻofa, tauhi mo tau ngāue, ke tolonga ʻo tuʻuloa. ʻOfa atu. Mālō, mālō Sione Moala-Mafu, lea talitali ʻi he efiafi ni. Te tau hoko atu heni ʻo fakafeʻiloaki atu e kau fakamaau ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻE kiʻi fakahoko atu pē, kiʻi fakaʻilonga pē e kau fakamaau, ʻoku ke haʻu lelei mai ʻetau kau mamata ʻa kimoutolu, pea ʻilo mo kimoutolu e kau fakamaau ʻo e efiafi ni. Ko e kau fakamaau ko ē ʻo e efiafi ni, ko Pouanga. Kātaki pē Pouanga ki tuʻa ko ē ki tatalo mei heʻetau matanga. Ko e fakamaau hono ua, ko ʻAtolomaki Helu Fietonu. Pea ko e sea ia ʻetau kau fakamaau ʻo e efiafi ni. Ko e fakamaau leva hono tolu, Viliami Manuopangai Hingano. Fakafofonga ia Haʻapai 12. Mālō. Ki Fale Alea Tonga. Ko e kau fakamaau ia he efiafi ni, ko e ongo ʻātita ko ia e polokalama he efiafi ni, ʻoku feʻiloaki atu pē naua ko Giovanni Misinale, pea mo Pita Hausia. Mālō. Houʻeiki mo haʻa matāpule, mālō mo ʻetau aʻusia lelei mai he efiafi ni. Ko e polokalama hiva kakala ʻo e Tonga Masani, ʻo e Uike Heilala 2017. Fakamālō lahi pehē ni ki heʻetau kau sponsor, ko Fiji Airways, ko TCC, Real Tonga Airlines Limited, ko Palu Aviation Services Limited, MBF Bank, ko ʻetau ngaahi elite sponsor ia. Ko e platinum sponsor, ko e Toyota. Pea pehē foki ki he Tonga Airports Limited. Ko e ʻetau kau sponsor ko ia mei sponsor koula, ko e JR Hiring, Comfort Zone, Lomaile Lodge, Five Star Finance. Ko e silver sponsor, ko Digicel, Waste Authority, National Reserve Bank, ko Home Gas, MV Vaomapa, Ricoh, Kanoa International Hotel, Western Union, Lei Sign, ko Magic Sign. Ko e kau poupou supporting sponsors, ʻoku ʻi ai e Little India, Rising Sun Travel and Tours, Nukuʻalofa Outrigger Canoe Club, Tonga Fit Gym, ko Siangana Travel, Juliana's Dance Academy, Tonga Water Limited, OE Limited, Ports Authority Tonga, Ministry of Justice, Tafolosa Corrales Greenhouse, Atiloa Store, Pacific Paint, mo New IT. Fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni e sponsor ʻo ʻetau polokalama hiva kakala ko ia ʻo e efiafi ni. Ko ʻetau ʻapi pale, ko ʻetau hiva tuʻutuʻuni. Ko e pale hiva tuʻutuʻuni, pale ʻuluaki, ko e pale paʻanga, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2000, pale ʻuluaki ia. Pale ua, pale paʻanga, feʻunga mo e paʻanga 1500. Pale tolu, feʻunga mo e pale paʻanga 1000. Pale fā, ko e pale paʻanga ʻe 500. Ko e hiva tuʻutuʻuni ia. Ko e hiva fili, ko e fika ʻuluaki, ko e pale paʻanga, feʻunga mo e paʻanga 2000. Pale ua, ko e pale paʻanga 1500. Pale tolu, ko e pale paʻanga ʻe 1000. Ko e pale fā, ko e pale paʻanga ʻe 500. ʻA ia ko e ngaahi pale paʻanga ko eni e pale ʻuluaki, ʻoku fakapaʻanga pē mei heʻetau Potungāue Takimamata mo Folau ʻEveva. Ko e kau hiva ko eni ʻoku ʻi ʻolunga he taimi ni ʻi he siteisi, ko e kau hiva ia e kalapu e kau vaivai, Fonu mo e Moa. Mei Hofoa, pasipasi mai ʻi Houʻeiki Kāinga, Lomani Tongotongo, pea mo e kalapu e kau vaivai Fonu mo e Moa. Ko ʻenau hiva ʻuluaki, ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Maʻimoa ʻo e ʻOtu Motu, pea pehē foki ki heʻenau hiva hono ua, ko ʻenau hiva fili ia, ko e Maʻimoa pē mo ia, ʻe Tokelau tō ʻi Muifonua. muʻa pē mo ia ko Tokelau Tō ʻi Muifonua. Ke maau pē failoa e fakamaau ka kamata mai. Teuteu mai e kalapu Vailēua ʻa e Hala Hihifo, mo tolu fika ua mai. Fika tolu mai e kalapu Fofoʻanga. Fika fā e kalapu Hūfanga, fika nima mai Uesilaʻa Development Club, fika ono mai e kalapu Fele ʻa e Toa mei he Koeoneone, fika fitu e kalapu Tongatapu 10, fika valu e kalapu ko Maileua ko e Vaikoʻoa, fika hiva e Toʻutupu ʻa e Ulakai, 10 e kalapu Fangalupe, fika 11 e kalapu Olanga. Fakamālō pē ki he tau Fakamālō lahi atu, fakamālō lahi atu ki he kalapu kau vaivai, Fonumoemoa. Fakamālō atu kia Lomani Tongotongo, pehē foki kia Mafe, tō e Hala Tāufaʻāhau. Mālō, mālō e kau mai, poupou. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ki he kalapu Maileua Hala Hihifo. ʻA ia ko e tautau 192 ai pē, ʻa ia ko e ʻuluaki hiva, hiva tuʻutuʻuni, mai moa tuʻu pea pehē foki he hiva fili. Hoko ua ai pē. Fakamālō ai pē heni ki he tau ngaahi elite sponsors, he tau polokalama he efiafi ni. Ko e Fiji Airways Limited, kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga TCC, ko e kautaha Real Tonga Airlines Limited, ko e Palu Aviation Service, pea pehē foki ki he pangikē MBF, fakamālō ki heʻetau platinum sponsor, ko e Toyota, pea pehē foki ki he Tonga Airports Limited. Fakamālō atu, fakamālō atu Paviva, Kalapu Ngāʻileua, Hala Hihifo. Fakamālō atu Faifekau, ʻIna Moana, Ngātū, mo e kau hiva. Poupou mai ki heʻetau polokalama. Taimi tatau pē, teuteu mai e kalapu fofoʻanga. Tau hoko atu pē. Mālō, mālō, mālō atu. Mālō atu ki he kalapu Vaile Ua, Hala-Hihifo. Ko Maʻimoa, ko e hoko atu leva eni ki heʻetau hiva fili. Ko Siueli ʻo e Pasifiki. Fakamālō pē ki heʻetau kau sponsor, elite sponsor, Fiji Airways Limited, ko e TCC, Real Tonga Airlines, ko e Palo Aviation Services, MBF Bank, ko e platinum sponsors, ko e Toyota, pea pehē foki ki he Tonga Airports Limited. Lau fokotuʻutuʻu atu e maika, fakaʻilonga atu pē fakamaau, ʻe hoko atu ʻetau polokalama he efiafi ni. Taimi tatau pē, teuteu mai e kalapu Fofoʻanga Kolofoʻou, tau hoko atu ki ai, hoko mai ai e kalapu Hūfangaʻanga, hoko mai ai e Uasilaʻā Development Club. ʻUhinga e kalapu Kailua ʻi Hangahifo. Mālō ʻaupito e poupou. Mālō e tokoni mai. Mālō ʻaupito. ʻOku kātaki ke pasipasi mai. Kalapu Kailua, Hangahifo. ʻEi, Fatai. Mālō ʻaupito. Vai pē ki he ʻuluaki pē ʻetau polokalama he efiafi ni, mei he ngaahi kau hiva ko ena ʻoku ʻasi atu heʻetau polokalama. ʻA ia ko e fakahoko ko ē taimi ni, te tau hoko atu eni ki he kalapu Fofoʻanga, Kolofoʻou. Te tau hoko atu ai ki he kalapu Fele ʻa e Toʻa ʻe mei he Foʻioneone. ʻE hoko ai ki he kalapu Maileua ko e Vaikoʻoa. Fika 5 ia, fika 6 leva e kalapu Tongatapu 10, ʻe fika 7 e Toutupu ʻe ʻApi ʻUlakai. ʻA ia ko e fakahoko ia he taimi ni. Kalapu Fofoʻanga eni ʻoku fika 3, fika 4 mai e kalapu Fele ʻa e Toʻa ʻe mei he Foʻioneone, fika 5 e kalapu ko Maileua mei Vaikoʻoa, fika 6 e kalapu Tongatapu 10, ʻe fika 7 mai ʻa e Toutupu ʻe ʻApi ʻUlakai. Pasipasi mai, kalapu Fofoʻanga, Kolofoʻou. ʻUluaki hiva, ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Maʻimoa ʻo e Motu. Ko ʻenau hiva fili leva. Ko e Tavake. Maʻu pē fokotuʻutuʻu e maika mo fakatokanga atu ki, fakatokanga mai pē ki he fakamaau, kamu atu pē ʻo kamata. Fakamālō lahi atu pē ki heʻetau kau elite sponsor ʻo ʻetau polokalama, Heilala mo Tonga Masani, Fiji Airways Limited, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, Real Tonga Airlines mo Palu Aviation, MBF Bank, ko e Tonga Airports Limited, ko e Toyota. pasipasi makehe mai, Talafofoʻanga, ko e foʻou. Ko e hiva ia maʻa e Moa ʻa e Hotumotu, ko e hiva tuʻutuʻuni ia. Ko e maʻu pē kau fakamaau, ka mou hoko ai pē ki hoʻomou hiva fili, ko e Tavake. Fakatauange pē ki he fakamaau. Fakatokangaʻi ange houʻeiki mo e kāinga, ko e polokalama Heilala ko ia ʻo e taʻu ni, ko e fuofua taimi eni ʻoku hū taʻetotongi pē ʻetau pō. Pō ko e pō Falaite, koeʻuhi ko e tokoni lahi ʻetau kau sponsors ʻi he kātoanga Heilala, hū taʻetotongi pē ʻa e pō ʻo e pō Falaite, ka ko e Tikite pē ki he teunga fakamatāpule, ʻa ia ko e national attire mo e pō formal, ko e Tikite ia. ʻE faʻofaʻo pē ha kiʻi meʻa he kato. Ko ʻapongipongi, ʻaho mālōlō ʻapongipongi, ko e ʻaho ʻaloʻia ʻo e Hau ʻo Tonga. ʻE ʻi ai e ngaahi polokalama ʻoku fakahoko ai, ko e polokalama float ʻapongipongi, pea pehē foki ʻetau fuʻu fun fair ʻi he Hala Puna, ko e ʻaho lelei ia ke taki mai ki ai e fāmili. Ko ʻetau float ʻapongipongi mo ʻetau fun fair Hala Puna pē. Ko e float ʻoku kamata atu mei heni, mei Kolisi Puleʻanga ʻo fou ʻi Halangataua Fakahau, ʻalu ai Hala Puna ki Tuʻimatamōana. ʻI Hala Puna ai pē ʻoku ʻi ai ʻetau fun fair. Polokalama ia ʻapongipongi. Teuteu mai e kalapu ʻo e Fele ʻa e Toʻa ʻi he foʻi ʻaho ni, kuo tole hoko mai. mo e kalapu fuofua hake Kolofoʻou. Mālō e poupou. Hoko mai ʻetau ngaahi kau hiva ko ia ʻo e efiafi ni, ko e kalapu Fele ʻa e Toa mei Foʻi ʻOneʻone. Nau lava mai mei Foʻi ʻOneʻone ʻo poupou ki heʻetau Tonga Masani mo e Uike Heilala. Talu ʻenau ʻi heni uike ni ko e poupou ki he ʻIkale Tahi, pea nau kei heni ai pē. Poupou ai pē ki heʻetau Tonga Masani. Mālō ʻaupito Vātau. Vātau Hui pea mo e kalapu ko ia ʻo e Fele ʻa e Toa mei Foʻi ʻOneʻone. Fakamālō atu foki ki heʻetau kau sponsor, ki heʻetau kau elite sponsor ʻetau polokalama Heilala, Tonga Masani, Fiji Airways Limited, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, Real Tonga Airlines Limited, mo e Palu Aviation, pehē foki e pangikē MPF Bank, ko e Toyota Tsusho, pea mo e Tonga Airports Limited. Fakamālō lahi. Mālō, mālō Vātau. Ko e hiva, kau hiva. ʻE pasipasi mai, kau hiva ko ena ʻa e kalapu Fele ʻa e Toa mei Foʻi ʻOneʻone. Ko e ʻuluaki hiva, hiva tuʻutuʻuni. Ko e Maʻimoa ʻo e Motu. ʻE hoko atu ai ki heʻenau hiva hono ua, ko e medley. Hiva fili ia. Fakatokanga mai pē ki he failoka ʻa e fakamaau ka mou kamata leva. Manatuʻi pē ʻetau polokalama pongipongi, ʻe hoko atu ʻetau kātoanga Heilala, Tonga Masani, ʻetau float, ʻaho mālōlō ʻapongipongi, ʻetau float, kamata ia ʻi he taimi 9 ʻapongipongi, kamata atu ia mei heni, ʻi he Kolisi Puleʻanga pē, ʻa eni ko ia Lautohi Tukuʻalofa Fā, pea Hala Tāufaʻāhau ki Tuʻimatamoana. Pehē foki fuʻu fun fair, tuku pē ia ʻi Hala Puna, ʻapongipongi ai pē, ʻoku feʻunga ia ke taki mai ki ai e fāmili, kau fiefia ai ʻapongipongi, mo kātoanga ai pē ʻaho ʻaloʻi ʻo e Hau ʻo Tonga. Lava mai he efiafi ni ke kau fakataha ʻi he Tonga masani, kātoanga Heilala. Fakamālō atu. Lava ʻenau hiva tuʻutuʻuni, teu ke nau hiva fili ko e medley. Ko e fakatokanga pē ki he fakamaau ʻoku kamata leva. Fakamanatu atu ai pē heni ki he ngaahi kalapu ko eni naʻe ʻosi hiva. ʻOku kātaki ʻo tauhi mai pē haʻamou fakafofonga heni. Koeʻuhi ko ʻetau foaki pale, foaki pē he efiafi ni. ʻOku kātaki ʻo ʻosi pē hoʻomou hiva, pau pē ke ʻi ai ha fakafofonga ʻe nofo mai heni ke foaki pale. Ko ʻene ui tuʻo taha pē tuʻo ua ʻoku ʻikai ke heni, ʻe mai pē tuku heni ʻa au. ki he foʻi ʻoneʻone, ke pasipasi mai, mālō ʻaupito, mātau hui, ko e kau mema ʻa e poupou, ko e kau mai ke nau kātoanga heilala. Ko e kau hiva ʻoku hoko mai, ko e kalapu ko Maileua ʻo e Vaikoʻoa mei Puke. Fakamanatu atu pē, hoko mai ai, ʻosi pē kalapu Maileua ʻo e Vaikoʻoa, hoko mai ʻa e kalapu Tongatapu 10, pea hoko mai leva ai ʻa e toʻutupu ʻo e ʻAhi ʻo ʻUlakai. Fakamālō atu kia ʻAisea ʻInia pea mo e kau hiva ko eni ʻa e kalapu ko Maileua ʻo e Vaikoʻoa mei Puke. ʻUluaki hiva, ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Maʻimoa, ko e ʻOtu Motu. Ko ʻenau hiva fili, ko e ʻIkale ʻo Maupau. Maʻu pē fokotuʻutuʻu ʻe Maika, ʻoku tokanga mai leva ki he fakamaau ʻo fakaʻilonga atu, ʻoku kamata. Fakamālō pehē ni ki heʻetau ngaahi sponsors. Elite sponsors, Fiji Airways Limited, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, Real Tonga Airlines, ko e Malu Aviation Services, MBF Bank, Toyota Tsusho, ko e Tonga Airports Limited. ʻuluaki ia ʻi he tuʻutuʻuni. Lau hiva hono ua, ko e Maʻimoa pē ʻi Kaleoma Pau. Taimi tatau pē, teuteu mai e kalapu Tongatapu 10, ʻosi pē eni mou hoko mai. Atu pē ngaahi kalapu ko eni kuo ʻosi hoʻomou hiva, ʻe nofo mai pē heni koeʻuhi ka tau foaki pale ʻi he hili e ngaahi hiva. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he kalapu ko Maile Ua, ʻo mai ko Moa mei Puke, fakamālō atu ʻAisea ʻInia, mo e kau hiva, poupou mai ki he kātoanga Heilala, ko e Tonga masani. Mālō, mālō poupou. Holo pē ʻo meʻa ʻa e Minisitā, ko ʻetau ʻunuʻunu atu e ngaahi hiva mālie ʻo ʻetau polokalama he efiafi ni. Manatuʻi pē ngaahi kau hiva, mou ofi mai pē heni ki heʻetau foaki pale, hili ʻetau ngaahi hiva ko ia ʻo e efiafi ni. Tau hoko atu eni ki he kalapu Tongatapu 10. Pea ka hili e kalapu Tongatapu 10, te tau hoko leva ki he toʻutupu ʻo e ʻaho ʻo ʻUlakai. Kei fakamālō ai pē eni ki heʻetau ngaahi sponsor ʻo e kātoanga Heilala, ko ʻetau elite sponsors, ko e Fiji Airways Limited, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, ko e Real Tonga Airlines, ko e Palu Aviation Services, ko e MBF Bank. Fakamālō ki heʻetau platinum sponsor, ko e Toyota Tsusho, pea mo e Tonga Airports Limited. Mou kātaki, toki pasipasi mai, kalapu Tongatapu 10 mei he vahe Hahake. Fakamālō atu kia Alfred Vehikite. Mālō, mālō. Hiva ʻuluaki, ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Maʻimoa ʻo e Motu. ʻE hoko leva ki heʻetau hiva fili, ko e ʻUpē ʻo Pilolevu. Maʻu ke fokotuʻutuʻu e maika, mou tokanga mai pē ki he fakamaau ke fai longa. Neongo ʻoku mālō, hiva ʻuluaki ia, hiva tuʻutuʻuni. Ko e maʻu muʻa ʻa e ʻOtu Motu. Ko ʻenau hiva fili, hiva hono ua, ko e ʻū pē ʻo Pilolevu. ʻOku fakatokanga pē ʻa e fakamaau, ʻe mou kamata leva. Manatuʻi ʻetau polokalama ʻi he kātoanga Heilala ʻapongipongi, ʻaho mālōlō ia ʻa e Fakaloʻi ʻo e Tama Tuʻi, ko ʻetau float. Float ʻapongipongi kamata pē he 9, mei heni mei he Kolisi Puleʻanga, loto ʻataʻatā ko ena ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, lele ʻi Hala Tāufaʻāhau ki Tuʻimatāmoana, ʻoku ʻi ai foki ko e fuʻu fun fair ʻi he Hala Vuna ai pē, ʻi he tauʻanga pasi ko ia ʻi he Hala Vuna, ko e fun fair ai ʻo lele ai pē ʻi he kamata. Fakaafeʻi ki ai kimoutolu kotoa pē, pē ange ki ai. Ko e pō ʻapongipongi, te tau toe ʻi heni ai pē pō ʻapongipongi, ʻi he kātoanga Heilala Tonga Masani, ko e polokalama feʻauhi talēniti ia ʻo e kau finemui ʻi he Miss Heilala. Pō ia ʻapongipongi, ʻoatu ʻetau hūfanga totongi pē ko ʻetau kau sponsor, ʻoku nau totongi ʻenautolu e meʻa kotoa. ia e hiva tuʻutuʻuni. Mālō, ke pasipasi atu e maku fakapulupulu, mālō. Tau hoko atu ai ki heʻetau kulupu ko eni ʻoku hoko, ko ʻetau kulupu fakaʻosi ʻetau feʻauhi ʻo e pō ni, ko e toʻutupu ko e Ahi ʻo ʻUlakai mei ʻAhau. Fakamālō atu kia Steven Mafi. Hingoa tatau pē mo Steven Mafi ko ē ʻi Kaletahi. Ka ko e tau hingoa Steve Mafi ki he Steven Mafi ko ē ʻi Punake. Mālō, mālō, ke pasipasi mai. Toʻutupu Ahi ʻo ʻUlakai mei ʻAhau. Mālō e kau mai, mālō e poupou. Ko e hiva ʻuluaki ai pē, ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Maʻimoa ʻOtu Motu. Pea ko ʻenau hiva fili leva, ko e Maʻimoa ai pē, ko e Hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio ki Pilitānia. ʻE maʻu pē fokotuʻutuʻu e ngaahi maika, ʻo tokanga pē leva ki he fakamaau, fakaʻilonga atu pē, ʻo taimi kamata. Mālō, fakamālō lahi atu. ʻOku tupu e ahi ʻo ʻUlakai ʻi ʻAhau. Lau hiva tuʻutuʻuni ia. Ko e Maʻimoa ʻo e ʻOtu Motu. Ko e lau hiva fili, ko e Hāʻele ʻEne ʻAfio ki Pilitānia. Maʻu pē kau fakamaau pea nau toki fai fakatokanga. ʻOsi pē ʻetau polokalama ko ē he efiafi ni, ʻi he ngaahi hiva, ʻo māʻopoʻopo, fakahoko atu ai pē ola, foaki ai pē mo ʻetau ngaahi pale he efiafi ni. Ko ia ngaahi kalapu ko ena kuo ʻosi hiva, kātaki ʻo kiʻi nofonofo mai pē heni, foaki ko ē ʻetau ngaahi pale. siʻi mai, ko tupu e ʻula kai ia hau. ʻEiki Minisitā, ko e kiʻi tānaki mai pē ki heʻetau polokalama, kei tuʻu lahoa ai pē ʻa e hiva ʻa e kalapu Huolanga mei Kolomotuʻa. Nautolu te nau fakaʻosi ʻetau feʻauhi he pō ni. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Stephen Mafi, pea mo e toʻutupu ʻa e ʻUlakai. Mālō e poupou, mālō e kau mai. Mālō. Fakamālō atu ki heʻetau ngaahi sponsors, elite sponsors, ʻa e Kātoanga Heilala mo e Tonga Masani, Fiji Airways Limited, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, mo e Real Tonga Airlines, mo e Palu Aviation, MBF Bank, pehē foki ʻetau platinum sponsor ko e Toyota Tsusho, pea mo e Tonga Airports Limited. Mālō e poupou mo e kau mai. Manatuʻi maʻu pē houʻeiki mo e kāinga, ʻi he efiafi kotoa pē he uike ni ko e hokohoko atu ʻetau polokalama Kātoanga Heilala ʻi heni pē, ʻi he Hall Fakamanatu Kuini Sālote he efiafi kotoa pē, ko e hoko atu ʻetau Kātoanga Heilala, Tonga Masani, manatuʻi hū taʻetotongi pē. ʻI he efiafi ʻapongipongi ko e feʻauhi talēniti ʻa e kau fanga finemui. Nau feʻauhi ko ia ki he Miss Heilala ʻo e 2017, 2018. ʻO aʻu ki he pō, fakamanatu atu ko ʻetau ball, grand ball ko ē ʻo e Heilala ʻi he pō Falaite ʻi heni, ʻoku hū taʻetotongi mo ia. Saute ia kau sponsors. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi sponsor ʻo e Kātoanga Heilala. Kuo nau totongi kātoa ʻe nautolu, moutolu ke mou hū taʻetotongi he polo. Ko e teunga pē, teunga faka-Tonga kakato, ko e teunga four-ball fakapālangi. Fakamālō atu kia Benson Fetokai pea mo e kalapu Puolanga, nau lava mai he efiafi ni ke kau mai mo poupou ki heʻetau Kātoanga Heilala. Ko ʻetau ngaahi pale ko ia, ʻetau feʻauhi ko ia pō ni, ko e hiva foki ʻe ua, ʻa ia ko e hiva tuʻutuʻuni ko e Māʻimoa. Ko e pale ʻuluaki, ko e pale paʻanga ʻe 2000. Pale ua, ko e pale paʻanga ʻe 1500. Pale tolu, ko e pale paʻanga ʻe 1000. Pale fā, ko e pale paʻanga ʻe 500. Ko e hiva fili leva, pale ʻuluaki ko e paʻanga 2000, pale ua paʻanga 1500, pale tolu paʻanga 1000, ko e pale fā ko e paʻanga 500. Ko ia ai ngaahi kau hiva, ʻoku taimi mai pē hena, ʻe foaki ʻetau pale he ʻosi ʻa ʻetau feʻauhi he efiafi ni. Mālō. Ke pasipasi mai, Kalapu Puolanga, mei Kolomotuʻa. ʻUluaki hiva, ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Māʻimoa, ʻOtu Motu. Ko ʻenau hiva fili, e hiva hono ua, ko e Māʻimoa ʻOfa mei Pelehake. Mālō pē fokotuʻutuʻu e ngaahi maika, ʻo tokanga mai leva ki he fakamaau, he taimi te mou kamata. hiva tuʻutuʻuni ʻo Maʻimoa ʻOtu Motuʻa. Ko ʻenau hiva fili, ko e ʻū pē, ko e ʻOfa mei Pelehake. Ke maʻu pē fakamaau, ʻe toki kamata mai ʻa e hiva hono ua. Mālō, mālō, pasipasi mai e Kampu Puolanga mei Kolomotuʻa. Mālō Pukepuke, mālō e kau mai ki heʻetau polokalama, mālō atu Petsoni, Fetokai pea mo e kau hiva ʻa e Kalapu Puolanga, pea ki ʻIlifileti, mālō. Mālō ʻaupito, te pasipasi mai Kalapu Puolanga mei Kolomotuʻa, ʻetau ʻEiki Minisitā, ko ʻetau hiva fakaʻosi ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e hoko atu ko ē ʻetau polokalama, ʻo fakamāʻopoʻopo ai pē ia ʻo e ola ko ia ʻo e feʻauhi ʻo e pō ni. ʻE fakahoko leva ʻa e lea fakamālō, ʻe foaki mo ʻetau ngaahi pale ʻo e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Ke fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻetau kau sponsors, elite sponsor, Fiji Airways, ko e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, Real Tonga Airlines Limited, mo e Malu Aviation Services, ko e pangikē MBF, pea foki ʻetau platinum sponsor, ko e Toyota Tsusho, pea mo e Tonga Airports Limited. Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi gold sponsors, ki he JR Hiring, Comfort Zone, Lomaili Lodge, Five Star Finance. Ko e silver sponsor, ko e Digicel, Waste Authority Limited, National Reserve Bank, ko e Home Gas, ko e MV Vao Mapa, Ricoh, Tanoa Hotel, Western Union, Lei Signs, Magic Signs, pea foki ʻetau kau supporting sponsors, ko e Little India, Rising Sun Travel and Tours, Nukuʻalofa Outrigger Canoe Club, Tonga Fit Gym, Siangana Travel, Juliana's Dance Academy, Tonga Water Limited, OE Limited, Ports Authority Tonga, Ministry of Justice, Tafolosa Corrales Greenhouse, Atiloa Store, Pacific Paint, mo e New IT. Fakamālō lahi atu e ngaahi kautaha sponsor ko ia ʻo ʻetau kātoanga Heilala 2017 ʻo e Tonga masani. Kātaki DJ, ʻi tuku mai ha kiʻi foʻi fasi hena ke fakavelavela pē ki heʻetau polokalama. Fakamālō atu kiate kimoutolu kuo meʻa mai he efiafi ni, tau kau fakataha ʻi he kātoanga Heilala ko ia he efiafi ni. Taimi mai ki he foʻi fasi, ʻosi foʻi fasi, pea ʻe fakahoko leva e lea fakamālō. Pea toki foaki leva mo ʻetau ngaahi pale. Mālō DJ. ʻE tuai pē mo tā DJ, hiva mo te pile mau. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito, ʻoku pehē ʻoku ou ʻi ai e fakalangilangi, ʻe foki e houʻeiki mo e kāinga, ʻoku meʻa heni he efiafi ni, te tau hoko leva eni ʻetau polokalama, ki he lea fakamālō, polokalama he efiafi ni, pea ko e talēkita lelei ʻo e Ngāue Takimamata, mo e Folau Eveva, Sione Fīnau Malomafu. Mālō. Mālō atu, MC. ʻOku tuku ke ʻi loto ha fai ngāue ʻetau fakamaau, ʻoku kole ke fakafofongaʻi atu eni e Sea ʻa e Kōmiti, ʻi he ʻIlala Mafta Fitu, kae ʻumaʻā e Potungāue Takimamata Folau Eveva Tonga mo e kau ngāue, ke fakahoko atu ha fakamālō he efiafi ni, ki he ngāue kāfakafa kuo fakahoko. ʻUluaki ʻoku ou fie fakamālō ki he ʻEiki Minisitā, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata, ʻoku kei meʻa heni he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e ngāue lahi kuo ke fakahoko, neongo pē ko e ʻEiki Minisitā ko ē ka ke toe Sea Kōmiti, naʻe fakahoko e polokalama ko eni. Pea ʻoku ou laveʻi ko e kau ngāue, ko e māhina ʻe ua mo e konga ʻa e teuteu ʻe he kōmiti ko eni, ʻe Sea ʻEiki Minisitā, ʻa e polokalama ʻo e uike ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau fiefia. ʻOku ou fiefia, tau fiefia he pō ni. ʻOku ne kei tapu mo ia kei ʻāʻā pē. Fakamālō atu ʻEiki Minisitā, he polokalama, ko e polokalama ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu. ʻO lave ai mautolu, tautolu kotoa, ʻetau feinga ko ē ke fataki ʻa e ngāue fakatakimamata, pea pehē ki hono fakatolonga ʻulungaanga fakafonua ʻa Tonga ke tuʻuloa. ʻIkai ke tolonga pē, kae tuʻuloa, ʻa ia ko e kaveinga ʻo e taʻu fakapuleʻanga ko eni, 2017. Ke langa fakalakolako fakatakimamata ke tuʻuloa. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ki he kau hiva naʻa nau kau mai he pō ni. Fakamālō lahi atu ʻoku mou kau mai ʻi he pō ni. Ki he kau hiva ʻi he valu, Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi pale kuo foaki, teuteu ke foaki, ʻoku ou tui ʻi he fakafōtunga ʻa e mahuʻingaʻia e kōmiti kae ʻumaʻā e Potungāue mo e Puleʻanga, ke mou feinga ke pukepuke ʻa fufula, ke pukepuke mai ʻetau ngaahi fahu, ngaahi paʻanga faka-Tonga, ngaahi hiva kakala. Pea ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki he kau hiva ko eni ʻa e Fonu mo e Moa, Kalapu Mālie Ua Halahihifo, Kalapu Fakafofonga Foʻou, Fele ʻa Toʻa mei Foʻi ʻOneʻone, Kalapu Mālie Ua ʻo Vai mo Moa, Tongatapu 10, Toʻutupu Ahi ʻo ʻUlakai, pea pehē foki ki he Kalapu Olanga mei Kolomotuʻa. Ko ia ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Pea tau fakamālō ai kiate kinautolu e kau sponsors. ʻOku ou tui ko e ngaahi pale kuo lave atu ki ai ʻa e MC he pō ni. Ko e pale ʻuluaki ko e paʻanga 2,000, 1,500, 1,000, pea ko e pale hono fā ko e paʻanga 500. Ko ia ʻoku ou fakamālō ai ki he kau sponsors. Ki he elite, ko e platinum sponsors, ko kinautolu naʻa nau hanga ʻo fakapaʻanga mo tokoni ki he polokalama he pō ni. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he Fiji Airways, kautaha Pikutaki ʻa Tonga, TCC, Sione Veikoso mo e Potungāue, kia Tevita Palu, pea mo e Real Tongan Airlines, mo e Palu Aviation, MPF Bank, pea pehē foki ki he Toyota Tsusho, pea mo e Tonga Airport Limited. ʻOku ou kātaki atu ke pasipasi ai muʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni ʻa e kau sponsors ʻa e kau foaki. ʻOku ou tui pē ko e leʻo lahi pē ʻi he 2,000, ka fakamālō atu. ʻOku ou fie fakamālō atu heni ki he kau fakamaau. ʻOku ou tui ko e fatongia mamafa kuo fakahoko. ʻOku ou tui ʻikai ko e pō ni pē ka naʻa mou kau ki he ngaahi polokalama kehekehe. Siʻi ko e essay mo e fau lea ʻa e fānau. Pea pehē ki he interview ʻe niʻihi ʻo kimoutolu. ʻOku ou fie fakamālō ʻi he fakafofongaʻi atu ʻa e kōmiti ʻoku nau fakalele e polokalama he pō ni, ʻo e weekend. Fakamālō ʻe Pouanga. Pea ngali tā, pea ngali ki he tangata tauhi fonua ko ē. Fakamālō atu kia Tolomake Helu, ko e tokotaha eni ʻoku poupou maʻu pē ki he kātoanga ʻo e Heilala, ka tau maliu atu. Fakamālō atu ʻa Tolomake. Pea pehē foki e fakamālō ki he fakafofonga Fale Alea ʻa Fonua Haʻapai, kia Viliami Manopangai Nano. Fakamālō atu ʻi hoʻo kau mai ki he ngaahi polokalama kehekehe, ʻo tokoni ki he polokalama ko ia ʻi he Heilala ʻe tau. Mau fakamālō atu. ʻIkai pē ke ngata ai e fakamālō, ʻoku ou fie fakamālō heni kia Melialau. Ko e MC he pō ni, ʻoku ou tui ko e ngāue kafakafa ʻoku fakahoko ʻe Melialau. Mau kiʻi maluʻi pē mei mui kae fakahoko ʻe Melialau. Fakamālō atu Melialau kae ʻumaʻā ʻa Makatohi mo Katalina mei he Letiō 87.5, ʻoku mou poupou mai ki he polokalama ʻo e uike kātoanga ko eni, pea ka kei ʻi ai haʻamau MC, mau kei maʻu pē mo e kau announcer ke fakahoko e polokalama. Fakamālō atu heni kia Kateri Moulivaati, ko e pule ʻo e Holo Kuini Sālote, kae ʻumaʻā ʻene kau ngāue. Pea ko e meʻa mai e Minisitā ko Talange Kateri, ʻe toe tuku hifo e totongi ʻe peseti ʻe 50. ʻE fakamālō atu Kateri ʻi he totongi e holo. Kau kiʻi pasipasi mai Kateri. Mālō ʻaupito Kateri. ʻOi, ko e kāinga, ʻoku ou tui kuo maau e ngāue ʻa e kau fakamaau, ka ʻikai ke loto ke toe fakalōloa. Ka ʻoku ou fakamālō atu loto hounga moʻoni, fakafofongaʻi atu e kōmiti ʻe he Minisitā ʻo e Potungāue. ʻOfa ke tau maʻu ha uike fiefia he uike ni, pea ʻoku ou ʻoatu e fakaʻamu ke mou meʻa maʻu pongipongi. ʻAho mālōlō pongipongi, mou meʻa pongipongi ange ki he veʻe hala, Hala Tāufaʻāhau, Hala Vuna, ʻe fakahoko atu ai ʻa e float ʻa e kau pisi, pea mo e ngaahi pisinisi ke tau kau ki ai pongipongi. Pea ʻi he efiafi, hangē ko ia naʻe lau ki ai e MC he pō ni, ʻoku fakaafeʻi mai kimoutolu ki he taʻetotongi. Mou meʻa mai ki heni, fakahāhā e kau finemui ʻe toko 16, 17, ʻa ʻenau talēniti he pō ʻapongipongi, pea pehē foki ki he ngaahi teunga matātahi. Pea pehē foki ki he Tuʻapulelulu mo e Falaite, ko e polokalama kotoa ko ia ʻe fakahoko heni. Pea ko e polokalama ko ē he pō Falaite, ʻa ia ko e pōlō ia, ʻoku kātaki, teunga fakamatāpule, teunga fakatokalelei, mo teunga fakapapālangi, teunga lelei. Ko e founga pē ke hū mai ki loto. Kau fakaafeʻi atu loto hounga kimoutolu ke mou meʻa mai ki he kātoanga ʻo e Uike Heilala 2017, Tonga Masani. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito, Sione Moala Mafi, ʻi he lea fakamālō ko ia ʻo e efiafi ni. Hangē pē ko ia ko e lave, kuo tau aʻu mai ki he mōmeniti ko eni kuo mou fiu he tatali ki ai. ʻOku toe kiʻi pasipasi mai e polokalama pō ni, mālō e fai fatongia. Mālō hoʻomou meʻa mai, mālō e poupou mai. ʻA ia ko ʻetau hoko atu leva he taimi ni ʻetau polokalama, ko e foaki ko ia e ngaahi pale. Pea ʻi he kau fakamaau ko ia ʻo e efiafi ni, hangē pē ko ia naʻe fakahoko atu. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻomou kei tatali mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, tau aʻu mai ki he mōmeniti ko eni ʻe foaki ai ʻetau ngaahi pale ʻo ʻetau feʻauhi ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole atu pē ki he ʻEiki Minisitā Fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, Honourable Semisi Sika, ke kātaki, ka ke meʻa pē ʻo foaki e ngaahi pale ki heʻetau ngaahi kalapu ʻi he feʻauhi efiafi ni. Ko ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku kei heni pē ngaahi kalapu ʻi he fakaofiofi mai ki heʻetau foaki pale ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻi heni kātoa pē ngaahi kalapu ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e efiafi ni ʻoku pale kotoa. Tau toe pasipasi ange ngaahi pale efiafi ni, pale kotoa. Ngaahi kalapu ʻoku kau he polokalama efiafi ni, mālō. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻi heni kotoa pē ʻi hono foaki ʻetau pale. Kiʻi fakamāʻopoʻopo siʻisiʻi pē hono kiʻi tohi e hingoa ki hoʻomou ngaahi sila kae tufa. DJ, kātaki ʻo toe kiʻi tukuʻi mai ha kiʻi foʻi meʻa hena ke māfana lelei ʻetau foaki pale, ko e hili ia ʻetau foaki leva. Mālō. Mālō, mālō, Vito. Mālō, DJ. Fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku kei nofo mai he efiafi ni ki heʻetau polokalama, ko ʻetau fakapale eni tau hoko atu ki ai. Fakamālō atu ki he Minisitā. Foaki e ngaahi pale ko ia ʻo ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko ʻeku kole ki he ngaahi kalapu mo kātaki ʻo kau fakafofonga mo fakaofiofi mai pē ʻi muʻa heni. ʻE ofi pē ke kaka ki ʻolunga ke foaki e ngaahi pale ʻo kātaki. Moutolu ko ia e ngaahi kalapu te ne maʻu ko e ngaahi pale, ʻo kātaki mai ki muʻa. Ko e ngaahi kalapu kotoa pē ʻoku pale, ʻoku ʻuhinga ia. Mālō. Ko e fakahokohoko te u toki ui atu, ka ko e ngaahi kalapu kotoa pē ʻoku pale. Ko ia, tau kamata ʻetau fakapale he efiafi ni. Ko e ngaahi pale ko ia ki he hiva tuʻutuʻuni. Ngaahi pale ko ia ki he hiva tuʻutuʻuni, ko e Maʻimoa ʻa e ʻOtu Motu. Ko e fika 4, ko e kalapu Fofoʻanga mei Kolofoʻou. Paʻanga 500. Mālō, toe pasipasi mai. Kalapu Fofoʻanga, ko e fika 3 ʻi he hiva tuʻutuʻuni, ko e kalapu Fele ʻa e Toʻa mei Foʻioleole. Paʻanga 1000, mālō. Kātaki kau fakafofonga mo kiʻi fakaofiofi mai pē ʻi muʻa heni. Ko e tolu ia. Ko e ua, ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Toʻutupu ʻa e Ahi ʻo ʻUlakai. Mei ʻAhau. 1500 ia. Mālō. Toʻutupu ʻa e Ahi ʻo ʻUlakai. ʻE pasipasi mai. Mālō, fika ua ia. Ko ʻetau ngaahi hiva tuʻutuʻuni. Ko e pale ʻuluaki, ko e hiva tuʻutuʻuni he efiafi ni, ko e pale paʻanga ʻe 2000, ʻave ki he kalapu Maile Ua ʻo Halahifo. Mālō. Ko e kau maʻu pale ena ʻetau ngaahi hiva tuʻutuʻuni. Tau hoko atu ai pē ki he, mo toe pasipasi mai kātaki. Pasipasi mai. Kalapu Maile Ua, Halahifo, ko e ikuna ia ʻetau hiva tuʻutuʻuni. ʻI he taimi tatau pē, ko ʻetau ngaahi pale. Ngaahi pale makehe, tau kau fakataha ko ia he efiafi ni, ko ʻetau consolation prizes pē ia, ʻave ki he ngaahi kalapu nau poupou mai ki heʻetau Maʻimoa. ʻI ai fakafofonga mei he kalapu Fonumoemoa. Ko e kalapu Tongatapu 10. ʻI ai fakafofonga mei he kalapu Tongatapu 10. Mālō. Kalapu Tongatapu 10. Mālō. Kalapu Tongatapu 10 ia. Mālō ʻaupito. ʻE foki ki he kalapu Maile Ua ʻi Vaikoʻoa. Kalapu Maile Ua ʻi Vaikoʻoa. Kātaki fakafofonga. Ko ʻetau ngaahi pale makehe ia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Te tau hoko atu leva he taimi ni ki heʻetau hiva fili. Tau hoko atu ki heʻetau hiva fili. Ko e fika 4, pale paʻanga ʻe 500, ʻe toʻutupu ʻo e ʻAhi ʻo ʻUlakai, mei ʻAhau, mālō. Fakahoko mai, ko e fele ʻa e toʻa mei he Foʻi ʻOneʻone, pehē ki he Fofoʻanga mo e Kalapu Holanga, ko e hulu mai ki muʻa. Hulu mai kau fakafofonga ki muʻa taimi ni, ke ofi mai. Pasipasi mai e toʻutupu ʻo e ʻAhi ʻo ʻUlakai, fika 4 ia ʻetau hiva fili. Ko e fika 3, ko e Kalapu Holanga mei Kolomotuʻa. Pale paʻanga 1000. Mālō, ko e Kalapu Holanga mei Kolomotuʻa. Ke pasipasi mai. Ko e fika 2 ʻi heʻetau ngaahi hiva fili, ko e pale paʻanga 1500, ʻave ia ki he Kalapu Fofoʻanga mei Kolofoʻou. Mālō, Kalapu Fofoʻanga mei Kolofoʻou, ke pasipasi mai. Pale ua ia ʻo e sipi hiva fili, ʻo e pale paʻanga ʻe 1500. Mālō. Ko e pale ʻuluaki ʻo e ikuna ʻo e hiva fili ʻi he feʻauhi sivi hiva Heilala ʻi he efiafi ni, ko e pale paʻanga 2000, ʻave ia ki he fele ʻa e toʻa mei Foʻi. Mālō. Maʻu ai leva hoʻomou fea ke mou foki ko ē ki Haʻapai. Mālō ʻaupito, mālō ʻatau. Mālō e poupou, mālō ʻatau. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e Minisitā. E Minisitā, mālō ʻaupito e fakahoko e foaki ʻo e pale ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito houʻeiki mo e kāinga, fakamālō atu ki he ngaahi kalapu, fakamālō atu houʻeiki mo e kāinga mou meʻa mai he efiafi ni, ke tau kau fakataha ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e fakaʻosi ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni, ko ʻetau kelesi, kole kia Pouanga ke ne fakaʻosi mai. Mālō, ko ʻetau fakaʻosi, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke pukepuke mo e ʻEkelesia ʻo e polokalama ʻo e tangata, kae ʻumaʻā e fakataha, mai ko e taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Manatuʻi ko ʻapongipongi ko ʻetau float, float ia ʻo e kātoanga Heilala, kamata pē taimi 9 ʻapongipongi, ʻapongipongi. ʻI he Kolisi Puleʻanga ki Tuʻi Matamoana, ʻo ʻikai ko e fun fair, ʻi he Tauʻanga Pasi, Hala Muna. Taki mai ki he fāmili ke tau kātoanga fiefia ʻi ʻapongipongi. Fakamanatu ʻa e ʻaho mālōlō, ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono. Efiafi ʻapongipongi ʻi heni ʻi he Holo Fakamanatu Kuini Sālote, ko e polokalama ia ʻa e kau finemui ʻo Misi Heilala, ko e feʻauhi talēniti, ko e matangi ke meʻa mai. Taʻetotongi pē hū, ʻi he ngaahi pō kotoa pē ʻoku fakahoko ai ʻa e polokalama ko ia ʻa e kātoanga Heilala, ʻoku taʻetotongi pē ʻa e hū ia. Ko e kau sponsor ia ʻoku nau hanga ʻo poupou mai ʻa ʻetau polokalama ko ia ʻa Heilala. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe pē ki he ngaahi sponsor, ʻoku kau fakataha. Kae ʻi he lead sponsor, ko e Fiji Airways Limited, TCC, Real Tonga Airlines, mo e Palu Aviation, MBM Bank. Platinum sponsor ko e Toyota Tsusho, Tonga Airports Limited, mo e ngaahi polokalama ko e efiafi ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa.